Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to HM Education Center. Acá gorí umi dóro onora bála asó, alhamdulillah, onora dóro onora tañí aram asó ma. Aijja onora mundo házir óiyi HM Education Center or torfóttu. Toi añára HM Education Center or torfóttu grade 6 English medium or mazé añárattú part 19 nombor part ói giyói goi. Toi zetará 19 nombor part no dekó, ítara HM Education Center or mazé zaiba de onora e part ín saá félaiyo goi. Toi añára aijja cúru goijjúm HM Education Center or torfóttu part 20 nombor part cúru goijjúm. Añárattú 19 nombor ma fúraiyé de, hoddúr ma fúraiyé hoilé pen, dheu, eddúr ma añárattú 19 nombor part fúraiyé. Toi añára aijja 20 nombor part ma cúru óibo de. အရေးကြီးသော စကား ဆိုစကားတွေများ, mane zorur lage de hotábattir ókkol, zorur mazé dola goijjá ba goijjá hotá ókkol English mazé hoó de ín. Ere hoó de, a good idea, စိတ်ကူးကောင်းတစ်ခု, hoó de ekkán gom hotá hoiyós, gom idea diyós. Onorar idea mane ki, 19 nombor part mazé onorare buzai di. No dekó de no dekíle onora zaiba de saá félaiyo goi. Tar bade, go inside, အထဲသို့ ဝင်သည်, အထဲသို့ ဝင်သည်, mane bútor mikká zogói, gólogói. Ere hoiyé. Tar bade hoó de, will soon be, hoó de summer time, နွေရောက်တော့မည်, နွေရောက်တော့မည်, hoó de taratari zoldi hoó de ki óibo? Gorom foribó, goromor time aibó. In the window, ပြတင်းပေါက်မှာ, ဆိုင်အပေါ်မှာ, ဆိုင်အပေါ်မှာ, mane ete hoó de kirkir uore, tar bade duanor uore, endilla hoi mane tulí ete. Tar bade ete hoó de in the summer, နွေရာသီမှာ, goromor mousumor mazé, to wear hoó de on her finger, သူမရဲ့ လက်ချောင်းတွင် ဝယ်ရ hoó de íbar oñlor mazé findíballa buliyóre, mane honó ekkán duanot zaibo, toi duaine fusár goijjé de halla óibo, toi ze kini zai te juab de, example or mazé, hoó de íba findíballa hoiyé de ete. Toi ete English ma hoó de to wear bole on her finger, íbar oñlor mazé findíballa buli. Cost hoó de a lot of money, ပိုက်ဆံအများအပြား ပေးရသည်, hoó de beci dam forer, beci tiañ forer. Mane honó ekkán jinis kinte giyé ere dam bec forer de íbar hoó de. Onorar cost mane ki ki beci mane asé íbar, onorare beggín añí buzai dahái part 19 nombor or mazé. Tar bade not real diamonds, စိန်အရည်သွေးမဟုတ်, စိန်အရည်သွေးမဟုတ်, mane စိန် mane diamond, diamond mane híra re hoó. Ete hoó de híra hoó de assáikka no, sóiyi uwá no, mane fake híra re. Tar bade made of bamboo, ဝါးဖောင်း ပြုလုပ်ထားသော, hoó de bac loiyóre banaiyé de. Mane honó ekkán gottor banaiyé dóro, yián banaiyé de tattala mane bac loi banaiyé, endilla hoiyé de, hoito sail de. Plenty of, အများအပြား, beci, အများအပြား mane beci. Bunch of flowers, ပန်းဆင့်, ပန်းဆင့်, sorry, ပန်းဆင့်, ပန်းဆင့် mane fulor dhaggo, fulor duwa bande duwa onorar bunch, íbar mane cúndor gorí añára part 19 mazé buzai. Toi onora íba saá félaiyo goi, íba no sailé íba no buzíba. Part 19 mazé. Toi bunch of flower, zenne onora ete screen mazé dekóra photo ya, ei endilla flower inore hoó ya, endilla muda baindá, muda baindá flower inore hoó, ful inore hoó. Look like, တူသည်, hoó de saite dhilla, mane dhilla re hoó. Saite dhilla. Ete hoó de, a piece of furniture, ပရိဘောဂတစ်ချို့, ပရိဘောဂတစ်ချို့ mane honó ekkán góror tukura. Furniture mane onorare añí 19 nombor part ot buzai, íba ma saá félaiyo goi, furniture mane góror cis, zetulla cis asé, beggúnore hoó de, tungora foré de zetulla cis ókkol asé, ín beggúnore furniture buli hoó. Ete bani dahái de añárare cúndor sentence bani dahá de, a piece of furniture, ပရိဘောဂတစ်ချို့, hoó de góror mazé estemal goré de ín de buzá de ekkán tukura, zenne onorare boiyé de ekkán sufa dekór, ere screen or mazé onora, ei yiánore endilla tukura ekkán ekkán endilla jinis inore, zenne góror mazé estemal gorá hoó de ín hoó de mazé hále. Tar bade acá gorí buzí faijjó. Ete hoó de bird from black, ကယား ပုံသဏ္ဍာန်များ, mane bafor pungze ókkol. Ere hoó de verb one, shut, verb two de shut, verb three de shut, verb ing de shutting, ပိတ်သည်, ပိတ်သည် mane bon gorón. Tar bade hit, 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 hitting, ထိုးသည်, ရိုက်သည်, maron. Steal, stole, stolen, stealing, ခိုးသည်, ခိုးသည် mane sur gorón. Tar bade beat, beat, beaten, beating, ရိုက်သည်. Ete ရိုက်သည် mane maron hoi mane tula foribo, lekin íbar mane beca beci furaiya. Ete añára zennán tulte hoi yián nai, ete tuli di onorare. ရိုက်သည် mane maron. Tar bade die, died, died, dying, သေသည်, သေသည် mane mori zongói. Tar bade afford, afforded, afforded, affording. Tenaindi, tenaindi mane faron. Mane zeddúr óiye eddúr bordac gorí faron. Honokkán bazu tazu gú finde, for example, bazu íba gaa mazé barabor lat fit óiye. Íba tenain gorí faijjé dé, afford gorí faijjé dé. Mane honokkán gari tari kina forer, for example mazé. Toi gari yían kinto zaiye time mazé thiañ nái. Mane thiañ asé dé eddók, yían foredde bec. Toi hoilé yían tái ma tenain, yían tái afford yían no faribó, mane afford gorí no faribó, yían tái loi no faribó, yían tái abar hoódde prenaindi, mane di faron. Yían tái hoódde feel, felt, felt, feeling, pay, paid, pay, paid, mane furai don, mane háli zangare furai don. Mane class or book or mazé táke hodún sentence táke gualli, einore furai de de íbar estemal beci. Tar bade hit, hitted, hitted, hitting. Apu pedi, apu pedi mane ki ore hoó hoilé, gorom don, mane honokkán jinis gorom de de íbar hoó. Tar bade word forms, sagalom pungzemia, mane word or pungzem okkol hoó de yían number one. Nice, nice mane krongdo, krongdo mane gom ore hoó. Tar bade nicely, krongzua, gom gorí. Tar bade real, real mane sai medo, ame tege fraido, sóiyi ore hoibo. Tar bade really, ame tege, ame tege mane sóiyi gorí. Yían tái adverb de tolla adverb mane tula foribo. Ame tege mane sóiyi gorí. Tar bade reality, reality mane sai mece, ame tege fraice, mane sóiyi, sóiyi. Toi acá gorí mitro onora buzi faijjo, hás gorí añára next video mazé grade 6 English medium part 21 loi házir óiyum. Toi añára aijja lesson 10 furaiyí, grade 6 English medium batti. Añára next video mazé lesson 11, 11 nombor lesson loi házir óiyum, part óibo de 21. Acá gorí mitro onora buzi faijjo hás gorí. Toi onora video fottí zone share goriba ar HM Edu Question Center onora subscribe gori rakiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.